dapat mainan baru. Happy. Alia juga. Gimana cara pasangnya ya? Ini kakek Apis. Ini nenek Apis, cantik ya. Ini Bu Winda. Ini Mama Apis. Halo. Orang ini nengok ini. Ada lagi loh Winda. Habis masih ada lagi. Ini cara memasaknya. Tabrak tuh. Sini kasih Bu Winda. Yuk pasang stikernya. Cepat. Kita buat. Banyak aja stikernya ya. Jadi Apis yang main nih, punya Alia. Oh, iya. Jangan dicopotin nak. Ya Allah. Dibawa sana.